Maaf ya, Bu, kalau bisa. Mungkin tadi ada itu di bawah orang nggak lihat itu. Tapi nggak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yuk. Yuk. Tadi si Toro, maaf. Kayak Toro dari Nunggu, oh yang kabur orang. Kayak Toro ya dari belakang ya. Jantungan aku. Aduh, jantungan. Ini mau acara mau ngagetin. Eh. Ini ada apa kok berang-berang pagi-pagi di kampung orang? Bang, kayu gelondangan, kayu cendana, diket kawat, bukannya besi. Ini serombongan banyak begini dari mau nggak mau kemana kalau masuk di kampung orang kudu permisi. Gitu, Bang. Iya. Bang, sebelumnya saya mohon maaf bila kedatangan saya kurang berkenan di hati Abang. Ah. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, matang-matang si buah tomat mohon lima di Kalimati. Lantas, Saya datang bersama rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Waduh. Gampang terima, iya. Lah gampang bener. Apa juga ada proses. Oh gitu, Bang. Ah, jangan terima dulu. Urusan diterima dengan senang hati mah gampang, cuma mudah urusannya. Ya, saya ingin tahu, Bang. Bang pergi berlayar di tengah hari naik perahu berkayu papan. Terlanjur lo sama rombongan datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya apaan. Iya, abang tahu, Bang. Eh, Bang. Tahu mulu. Tawa mulu sih, Bang. Ya, ya. Bang, ada siang, ada malam, Bang. Ada bulan, udah pasti ada matahari. Emang bener. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak bakal nih rombongan besan datang kemari. Oh, jadi Bang Sofian ya? Iya. Jadi lantaran perawan yang di dalam. Ah, Abang sama rombongan datang kemari. nah, udah jelas, Bang. Ah, Udah lihat. Oi. Nah. Bukan. Bukan, Bang. Bukan. Yang ini, Bang. Bang, Bang. Bang, gua jelasin nih. Tadi nyebutkan perawan yang di dalam. Iya. Ini perawan apa nenek-nenek? Iya, tapi itu bocah, Bang, bukan ini. Ini perawan biar bocah juga. Yang mana? Oh, Bang. Namanya siapa, Bang? Setiawati. Salah. Tuh. Berarti ini namanya Setiawati bukan? Bukan. Berarti salah, Pak. Yang biru, Bang, yang biru. Bukan, Setiawati namanya, Bang. Ah, Setiawati namanya. namanya Setiawati. Iya. Neng Setiawati. Iya, benar. Orang salah. Lah iya. Duduk tawa lagi baik. Bang Sofian, asal tahu di sini yang namanya Neng Setiawati ada tiga. Banyak apa? Ada tiga. Ya. Yang pertama, Siapa? Neng Setiawati anaknya tukang gado-gado. Bukan, Bang. Yang kedua, anak tukang ketoprak. Bukan, bukan. Makanya sebutin yang jelas nama dan bintinya. Setiawati binti. Tuh, lu dengar nggak? Dengar nggak? Ulang ya. Nggak kedengeran, Bang. Setiawati binti Bapak Mulyadi. Nah, bagaimana, Bang? Udah jelas belum, Bang? Betul lah. Oh, berarti saya salah nih, Bang. Orang salah itu mah. Kemarin. Tapi, ntar dulu, Bang. Nah, apa? Percuma tanam ari-ari tapi sayang mana lampunya. Maksudnya, Bang? Percuma nih serombongan datang kemari. Sayang seribu sayang. Neng Tia udah ada yang punya. Waduh. Sobat, jangan sembarangan loh. Ah, Bang Sofyan bilang burung dara, burung selitik, kebo bule mandi di kubangan. Lantas? Kalau Mpok Tia udah di hati, bahaya mati bukan halangan. Waduh. Mangkrang. Udah jelas. Bang Sofyan mau masuk juga, mau ngedapetin Neng Tia. Waduh. Dulu, Bang. Dimana juga pasti ada junjungan, ada syarat. Apa, Bang? Ibarat kata kue putu keluar ditusuk, besi lama banyak karatnya. Maksudnya? Gua selaku palang pintu belum ngizinin serombongan masuk sebelum penuhi segala persyaratan. Waduh, nantangin dia. Ah, Nantangin. Gua datang kemari baik-baik, lu tahu. dan gua juga datang baik-baik. Lu ngapa ngalang-ngalangin? Kan gua malu, aib kemarin. Kan lagi pura-pura ini nanya bisa. Lu tahu Bang Sofyan bilang terang-terang si obor bambu, tapi terang obor belarang. Jangankan lu bantuin palang pintu, palang kereta belakang gua dobrak. Waduh, mangkrang. Udah jelas, Bang. Udah sanggup syaratnya. Apa syaratnya? Pengen tahu? Apa syaratnya? Kepiting dicabut kerang-kerang, dicabut pecah lubang batu. Pasang kuping terang-terang, diadupin dulu. Jago sini satu persatu. Mana jagoannya? Ini. Kasih tahu, Bang. Kalau lu takut mending lu pulang. Hei, Bang, Wah, iya. jadi masuk ke kampung mari syaratnya kudu jagain palang pintu. Kaget dia. Oke. Dia belakangan nih. Jadi syaratnya kudu jagain palang pintu, Bang. Lah iya. Bang, nyari jangan palang pintu, Bang, palang kereta api gua becek jadi tahu lu. Hebat amat nih orang. Ya, bintang sawan awan nih ya, hitung 1001 nyari berapa banyak keluar rumah punya jagoan nih. Jagoan juragan muda gua bakal hadapin satu persatu. Waduh. Siapa yang mau ngelawan? Ah. Waduh. Ini jago kecil kontes bener, Bang. Wah, gua pelan ngopi gua. Dia mau kecil kurus lagi ya. Iya. Bang Niaris, kamu campur roti jalan licin jalan kereta. Niari lu kalau ngomong hati-hati ini baru cincin nyelip di biji mata. Waduh. Nyelip di biji mata. Pengen tahu mah nih. Lilipan pasir aja rasa kayak apa tahu ini batu cincin. Lah, mata kayak apa? Emang kapak-kapak kali semanan gua keruk sampah-sampah. Dari depan gua tunjukin sedikit buka permainan, ntar gua gamparin ke bapak-bapaknya. Wah, bapak banyak. Hah? Masih punya berapa lo? Bapak lu masih punya. Palang tanggung. Tawan. Bang, udah mendingan nih hari lu batalin lu bencinginan. Buset, tar dulu, Bang, jauh-jauh kita. Oh, jadi lu udah kepalang tanggung. Jelas tetep bakal kita jadiin. Eh, Bang, di gelang gua asli cisuat gua taruh atas peti gua ikut pakai cawat. Cakep. Ini ada lu ngomong di hadapan gua jangan kuat gua bikin mati besok pagi lu nggak ada yang nyelawat. Nah, Lo kasar ucapannya, Bang. Orangnya di rumah banyak kali. Organisasi. Kagak ada yang kenal. Tenang aja, Bang. Bang, nih gua beli peci di Bendungan Jago lu tuh. Gua pakainya aja kagak muat. Gua paling benci, Bang, sama orang jago. Berantem apa boleh gua? Musik kok. Musik. Lah, nu udah ada makan mulut gua itu. Ada itu makan mulut. Ayo. Ayo. Bang, berantem aja. Nyari celah. Oh iya. Awas. Ini ngomong-ngomong gregetan ya? Hei. Ngobrol lagi. Ayo, baju itu. Buat. Ini jago kayaknya kalau malam udah di pangkalan nih. Ajar. Buat. Nah. Buat. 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 Kalah mainnya. Habisin. Ya elah, gede doang katanya. Gede badan doang sih. Iya. Gede doang kayak pun pimpul. Dia ini patah. Tuh, jagoan udah kalah. Bosan. Lantar dulu. Apalagi? Jadi mah emang kata dia katanya gede dong jatuh juga percuma. Oh, gitu. Mana lagi jagoannya? Nih, ada lagi. Nih. Tuh, dari Cina nih gua bawa nih. Eh, dari Cina apa nemu gua? Atas. Tenang, Bang, gua belain. Bang, paling enak makannya bakwan. Jangan lupa minumnya air. Buset, gua udah keringetan. Juga ada yang nyawer. Ntar, Prak lo, gua kata juga. Tuh. Kalau kata orang mari mah barahan. Kayak saweran ya. Ini baru yang ungu. Ntar yang merah pakai kacamata. Bang, Oh, ini baru hijau. Dan gua kata juga apa? Lagi, ayo. Lalu mau berantem aja lu mah. Eh, berantemnya ntaran aja lu. Lah iya, aku kita tuh banyak saya tahu. Udah kelar. Oh, bener kan gua bilang. Oh, gua kata juga apa? Oh, pakai kacamata. Berapa ini? Ini 100.000. Tinggal yang hijau belum, yang hijau. Tuh, tuh. Ada orang. Tuh yang biru tuh. Dari 3,5 juta mah jangan pulang. Alhamdulillah, wa syukurillah, kalau ada tambahinlah. Kurang, Bang. Bang, Ya, Bang. Kalau pakai baju hitam macam pakong bikin orang sini. Maksudnya? Nih, gua kalau udah kenalan namanya berantem engkong lu bener gua banting. Galak banget, Bang. Lebih tua. Banyak jalan ke kota Tangerang, naiknya aja sama kawan-kawan. Emang ini cerita jalannya perang, mati mendelik bakal gua lawan. Waduh. Bang, jangan pakai lama kambang keromong asli Jakarta pergi mancing ke pinggir kali. Maksudnya, Ini Bang? hari kagak usah banyak omong, banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal mati. Ayo dah. Wes, awas. Awas. Pegangan. Pegangin. Jago baru bingung ah. Mana? Lah belum juga ngadu ke keder. Ayo. Ya malum, jago mulai nemu di jalan. Ayo bos, gila, gila. Bos. Bang, berantem, Bang, jangan kok kame-ame. Berantem. Lah, lagi digampar mau bae. Gampar dia mah digamparin. Lawan tabok. Tukarin. Ayo. Ayo lawan. Udah panas, kesian nenek-nenek di belakang geget. Kepanasan. Awas. Kapok. Wah, oh. Lemparin dah, udah lemparin. Buat. Lah. Baik-baik, ngeden. Tuh, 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 karpet, karpet. Iya. Ayo. Nah, Masuk. Lah tetap sampai kapan kaki jadi pala, pala jadi kaki, gua belain buat abang gua. Nah, Sofyan. Kita balik nih sama. Betul nggak, Pak? Betul, terusin. Oh. Nah, oh. Lu mah duit mulu, kagak jadi berantem-berantem. Iya. Tangannya gendrek pulang kan. Tuh. Emang pinter dia deh. Jangan gua aja diurus aja. Ayo. Awas. Wes. Pak. Hebat gua. Hebat jago lu, main golek. Awas jangan golek. Nah, ya. Terus. Tidak, gua sebenarnya gua aja tarik gua. Ya. Gimana? Awas. Ayo. Nah, gua ada yang Tuh, Suratin. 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 Bukan apa? Ingat, Gua di rumah belum punya lato-lato, makanya gua rebut. lu berani-beranian. Ponakan gua pada lu jatuhin. Ada lagi apa kagak? Ini isinya. Oh ini. Hah? Lu hadepin, gua geli. Nih, jago sebenarnya mah. Emang bukan jawara berdua. Apaan? Tukang somai gua dandanin begini. Parah amat. Eh, Hah? udah pada kalah lu, percuma lu ngelawan juga. Eh, tenang dulu. Seenaknya lu. Main keromong daerah larangan lapar-lapar si kura gelumping. Kalau ngomong jangan suka sembarangan, ntar gua gampar mulut lu bisa pindah. Kita weh. Jangan tabuin. Kering, kering, kering. Oh. Oh. Awas. Oh. Oh. Awas, Bang. Gua demen nih. Iya nggak? Jangan tanggung-tanggung. Iya. Sakit-sakit sekali ya. Nah, besok udah siap no? Ayo. Tenang saweran buat murut. Adu-aduin aja dong tangan. Ngapain ini dia ini? Tuh. Keren-keren dari tadi di. Di. Ya. Ya ya. Buka. Bantuin, bantuin Bang, bantuin kasihan. Bantuin. Iya, bantuin. Ya. Oh. Punya babak begini banget ya. Terus. Nah. Gimana ceritanya ini? Ayo, Pak. Buka nih. Goblok emang lu. Bajunya. Bajunya nyangkut, Mbak. Udah gantung. Gantung orang-orangnya gantung. Begini, Bang. Ya, ya. Hati-hati. Nah. Jangan pakai baju ribet bener. Ya, mah. Yang mau-mau kita apa, Pak? Ya gitu Kan babak kita ini. Gimana gua jawaban gua? Lu balikin nggak lu? Orang bakalan. Lu nggak mau balikin? Orang bakalan. Di hari lu, gua bikin lu rujak nanas. Pas, pas, pas. Mana lu? Gas. Ya, injek dah, injek. Kagak jadi berantem. Ngerapin karpet baik. Ah, tuh, tuh, tuh. Iya, gocengan buat dia. Lumayan buat tambahan beli bensin. Ayo. Ayo, Pak. Pas. Oh. Ah. Iya. Weh. Tuh, tuh kan, tuh. Tuh kan. Udah berantemnya terus. Tuh. Tuh. Ini mentos apa? Ini ada orang apa? Belum. Kalau belum dapat 2,5 juta jangan pulang. Lu berantem aja sore. Ah, Ya. pas. Tuh, tuh, tuh. Lemparin lagi tuh. Iya. Tuh, tuh. Itu di kaki ada lagi. Nah. Iya, ayo. Biar jike ike. Iya. Artinya ngambil duit. Pas. Kecap. Ya lemaknya sweet. Kata Pak Ipul itu Entar mah habis main. Tukarin bang, tukarin kencengan bang. Gampar kenceng bener. Iya. Kan bayar pakai duit bener. Ayo. Oh. Dah lu patah dah. Ya. Tuh. Ya. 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 Mati. Ya, Bang. Ya. Dibawa ke Isada Isani. Tuh. Ya, gua lagi deh yang ngambil nih mah. Loh. Lu bikin malu gua aja. Ngapa emang? Gua jago mah diketok makin goblok. Bagaimana nih bang? Bro. Bentar dulu lah. Penonton belum. Ah, belum ada, belum pas. Belum pas. Baju keluar, baju keluar. Nih, Pak. Belum, maaf ya, itu Lu mau ngapain lu? Katanya belum puas. Bagaimana ini? Jago lu pada kalah. Ayo sabarannya lagi. Yo sabarannya lagi. Lu bercanda bukan belok. Enggak, dia mau pakai baju doang. Mau berantem? Gua suruh pakai baju doang. Belum berantem. Siapa? Ini jagoannya podium udah pada kalah semua nih. Bener ini mah. Bagaimana bang? Salah nih mah. Apa boleh bang? Bang Sofyan jago-jagonya luar biasa. Woi jelas bang. Ada. Wah, Bang, Ya. ibarat kata bikin penggilesan jangan ditusuk. Terus? Bikinnya dari kayu jati. Ini rombongan biasa sama nganten udah boleh masuk. Saya terima dengan senang hati. Waduh. Jadi diterima nih bang. Ibarat kata mangga bukan sembarang mangga, mangga Siapa? kita tuh diharap-harapin. Maksudnya? Bangga teramat bangga, emang mantu kayak Bang Sokan, emang yang lagi diharap-harapin. Waduh. Jadi diterima bang. Udah saya terima dah. Ahlan wa sahlan buat abang beserta keluarga. Saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tala.